अहानबदा मरुओइबा पाउ नेशनल पीपल्स पार्टी NPP की MLA मरी की मथक्ता थारकिबा डिस्क्वालिफिकेशन केस की हियरिंग लाखिबा फेब्रुआरी 12 की अयुक पुंग 9 मखाई ताबा मतमदा मणिपुर लेजिस्लेटिव असेंबली की स्पीकर की ट्रिब्यूनल दा हियरिंग चथरगनी नेशनल पीपल्स पार्टी की प्रेसिडेंट 𝗠𝗔𝗡𝗏𝐿 हानगी डिप्यूटी चीफ मिनिस्टर ओइरमलबा यूमनाम 𝐁𝐾𝐰𝐬 मरकी ओइबा NPP मणिपुर स्टेट की प्रेसिडेंट ओइना अमदी 𝐋𝐢𝐯𝐬 AC की MLA 𝐶𝐞𝐲𝐿 𝐁𝐵𝐻 बुना पार्टी असगी वर्किंग प्रेसिडेंट ओइना हाबलखरे अमदी चीफ मिनिस्टर नोंगथोंबम बिरेन सिंहना लुचिंगदुना कैबिनेट मिनिस्टर अमदी MLA सिंहना उत्तर प्रदेश की प्रज्ञाराज हौजिक पांगथोलिबा महाकुंभ मेलादा ngasi सरू याख्रे नॉर्थ ईस्ट विंडोना संदोक सरिबा नुमिदांगी पाउ मियेंग ताबिरिबा सिंहबु ꯆꯟꯃꯕꯝꯅ ꯈꯨꯔꯨꯝꯖꯔꯤ ꯍꯧꯖꯤꯛ ꯄꯥꯎ ꯁꯟꯗꯣꯛꯅ ꯄꯤꯖꯔꯤ नेशनल पीपल्स पार्टी NPP की MLA मंगागी मनुंगदा MLA मरी की मथक्ता कांग्रेस की वाइस प्रेसिडेंट हरेश्वर गोस्वामीना इंडियन कॉन्स्टिट्यूशन की 10 सुबह शेड्यूल की मखादा थारकिबा डिस्क्वालिफिकेशन केस की हियरिंग लाखलिबा फेब्रुआरी 12 की अयुक पुंग 9 मखाई ताबा मतमदा मणिपुर लेजिस्लेटिव असेंबली की स्पीकर की ट्रिब्यूनल दा हियरिंग चथरगनी हिरमसी मतांगदा असेंबली असगी सेक्रेटरी के मेगासिट सिंगना चेरोल अमा थोक्रे NPP की MLA मरीदा थाकिबा पिटिशन कॉपी सिंगदा मरी लेनरिबा MLA सिंग असिना स्पीकर की ट्रिब्यूनल दा लाखलिबा फेब्रुआरी 12 नत्रगा मसिगी ममांगदा मरी लेनबा मसा मसागी कमेंट्स नत्रगा पाउकुम सिंग गे अइबा चेरोल पिखलकनबा खंगनकी मसिगा लोनेना केस असगी हियरिंग सु हारिबा नुमित फेब्रुआरी 12 की अयुक पुंग 9 मखाइदा चथरगनी मसिदा MLA मसा नत्रगा मखोगी मिहुत हाइबदी प्लीडर हारिबा नुमित असिदा स्पीकर की ट्रिब्यूनल दा लाखनबसु खंगनकी पनबा याई मदुदी कांग्रेस के वाइस प्रेसिडेंट ओरिबा हरेश्वर गोस्वामीना NPP की MLA मरी असगी मथक्ता पार्टी असिना हौजिक पालिबा N बिरेन सिंह की गवर्नमेंट असिदा सवटपा तोकले हाइना पार्टी असगी प्रेसिडेंट लाउथोक्रबा फावदा MLA मरी असना मखाताना BJP गवर्नमेंट असबु सवतुना लई हाइबगी मायोक्ता डिस्क्वालिफाइड तोबियु हाइजुना असेंबली की स्पीकर दा केस अमा थारकिबनी NPP की MLA मरी अदुदी 𝐶𝐢𝐯𝐬 AC की MLA ओरिबा मयांगलंबम रामेश्वर सिंह मोइरांग AC की MLA थोंगाम शांति सिंह ओइनाम AC की MLA इरेंगबम नलिनी देवी अमदी तमेंगलोंग AC की MLA जंगहेमलुंग पानमैनी निंगसिंग बयाई मदुदी ममांग चेही की नवंबर 13 NPP की प्रेसिडेंट 𝗠𝗔𝗡𝗏𝐿 MLA मंगा कारकिबा पार्टी असना N बिरेन सिंह लुचिंगलिबा मणिपुर लेंगाक असदा सौगटपा तोकले हाइना लाउथोकिबनी नाकल अमरोमदा लाखलबा फेब्रुआरी 10 की हौगदोरिबा 12 सुबा मणिपुर लेजिस्लेटिव असेंबली की 3 सुबा सेशन असगी मांगओइनना लौखलकपा खोंगथांग अमा ओइना नेशनल पीपल्स पार्टी की प्रेसिडेंट अमदी मेघालय की चीफ मिनिस्टर सु ओरिबा 𝗠𝗏𝗡𝗏𝐿 हानगी डिप्यूटी चीफ मिनिस्टर ओइरमलबा यूमनाम 𝐁𝐾𝐰𝐬 मरकी ओइबा NPP मणिपुर स्टेट की प्रेसिडेंट ओइना थौ पुनबा याबा पिरक्रे मसिगा लोइना 𝐋𝐢𝐯𝐬 AC की MLA 𝐶𝐞𝐲𝐿 𝐁𝐵𝐻 बुना पार्टी असगी वर्किंग प्रेसिडेंट ओइना हाबलखरे मसिगा इरोइनना MLA 𝐶𝐞𝐲𝐿 𝐁𝐵𝐻 बु पार्टी असगी लेजिस्लेचर लीडर ओइना सु खनखरे पनबा याई मदुदी फेब्रुआरी 10 की हौगदोरिबा असेंबली की निंगथम मिफम असदा BJP की चीफ मिनिस्टर लेंगाका ngaiहक लेतना पुंदुना लेरिबा NPP की MLA मंगा हाइबदी वांगोई AC की MLA KH लोकेन मोइरांग AC की MLA थोंगाम शांति ओइनाम AC की MLA आई नलिनी तमेंगलोंग AC की जंगहेमलुंग पानमई अमदी 𝐶𝐢𝐯𝐬 AC की MLA मयांगलंबम रामेश्वर की मथक्ता पार्टी की प्रेसिडेंट अकनबा वाफम थमलकपा लोइना असेंबली की स्पीकर दा पार्टी की प्रेसिडेंट मखोई मंगा असबो ओपोजिशन दा फमहनबा अइबा चेरोल थारकपा लेख्रे मसिगा लोइना ओपोजिशन कांग्रेस की माइकेदगी सु NPP की
MLA manga asibu disqualified taunaba speaker gi tribunal da case tawrapa laikre jaraga sida NPP gi MLA amasu oiriba wangoi AC gi MLA 𝐋𝐢𝐯𝐞 𝐍𝐞𝐰𝐬 ngarang paumi kharada phongdokkiba amada party ki luchingba singda lawrakkiba waref ki matung inna party asana hena lumna lobana party asigi MLA khudingmakna opposition gi maikida famduna handagi assembly mi famasida famduna saru yagani haina phongdokpa laikhrabani Union Home Minister Amit Shahana kaurakpadagi haukiba January 13 Assembly gi Speaker 𝐷𝐻 𝐶𝐷𝗡𝗏𝗏 unaraba matung tha asigi ahumda Minister Yumnam Khemt amuk kausillakraba matung ngasi Nungtil Minister Yumnam Khemt Imphal da thoklakre panbayai madudi ngarang numit chungba matungda Chief Minister N Biren Singh loinina ngarang numidang pung 9:30 da akhanaba charter flight amada BJP gi Minister amadi MLA punna mioi taret Delhi da chatkre ngarang numidang chatkriba BJP gi MLA sing aduna makoina chatliba adu UP gi Pragya Rashtra Kumbh Mela yaubani khara amana sana khotnabaga mari ledena chatpani haina phongdoklamba leirabasu charter flight amada akhanana chatkibagi chapchaba maramdi khangba ngamdri Nakalamada Minister Yumnam Khemt Manipur gi in charge oiriba MP Sambit Patra ngarang unaki unabaduda Sambit Patrana Speaker 𝐷𝐻 𝐶𝐷𝗏𝗏𝗥 Amit Shah unakiba matamda haikiba mahausa gumna charangnaba amata thokhandana assembly mifamda punna saru yaminaba Minister MLA Singhi marakta Lairiba pendaba singadu assembly session loiraga yanaba puraknaba honasi haiba wafam Minister Yumnam Khemt gi mafamda nohongnan amuk thamki hari maduda minister na wafam adu thabakta onthoktaba haibadudi mahak khaktana ngamde Home Minister ga punna faminaraga khanasi haiba wafam Sambit Patra gi mafamda thamlamki hari masiga lonina wafam asi lekhai ama taba ngamlaroi khangbadagi Minister Khemsa nasu Home Minister Amit Shah ga su unakidre fiba masidagi thasigi taradagi haugadawriba assembly mifam asigi mamangda lengak pairakliba party asigi MLA singi marakta yamna chauna khaibung tanarakpa fibam ama thoklakadra habigi achauba wahang ama maikai kiyadagi hangnarakle Chief Minister Nongthombam Biren Singh na luchingduna Cabinet Minister amadi MLA Singh na Uttar Pradesh ki Pragya Rashtra hauzik pangthokliba Mahakumbh Mela da ngasi saru yakre Ganga Yamuna amadi Saraswati Turel ahumgi itinfam oiriba senglaba mafamni haina launariba Triveni Sangamda Chief Minister N Biren luchingduna Works Minister Govindas Konthauzam Power Minister Thongam Viswajit KFN PD Minister L Susendro MLA Sapam Keba Karam Shyam Khomadabam Ibomcha M Premchandrana iruptuna lai khurumki masiga lonina mafamadda VCP gi National Leader MP Ravi Shankar Prasad ka su unaduna mela asigi matangda wari sanaki tungda mafamadda Chief Minister N Biren Singh Butaramna opagi thoram ama pangthokpaga lonina N Biren na Khel Mahakumbh Samvat Sangam 2025 da athoiba mitung oina sarugyaki Asakhangdaba khulai baiba singna atopa mafamdagi fadana purakiba oigani haina chingnaba miyoi ama Lamphel Police Station gi manung channa leiba Langol gi Kripsa ground mayada nomina kabduna hundoklamne hari miyoi adugi khubom gi sarukta nomai maru ama panbadagi soklaba miyoi adugi maming leisangthem kriti nganba chai kunipan apokpa 𝐶𝐤𝐸𝐬 𝐁𝐫𝐴 mandap lekai dagi ni hari hauzikna Langol Dam Village da leibani Jenims Hospital da security oina thabak tawbani hari nakal amaromda nongmaina kaptuna sokhallamdaba leisangthem kriti nganbabu Arambai Tengo Unit 11 𝐶𝐷𝗡𝗏 gi commander Moirangthem Boboni haizinduna social media da sandorakliba asi aranbani haina sengdorakli Arambai Tengo Unit 11 𝐶𝐷𝗡𝗏 gi commander Moirangthem Bobona mahak Masa karisu taude haiba wafam phongdoklakpaga loinana Arambai Tengo gi mingcha tina ba wafam social media da sandok piganu hairakli Arambai Tengo Unit 11 𝐶𝐷𝗡𝗏 ai isama commander Moirangthem Bobo haibado aini oji
viral chaliba social media da ai ꯆꯨꯔꯆꯥꯟꯄꯨꯔ की कमांडर बोबोबू मफाइगन नोमैना कापम में हैबा सी viral chaliba si mayam ai samak ai sida lengdra leiri ai kesu taude akhoi luchipur gi makhada akhoi hujib angang singa khaminarga wari watai sanadana mai kitna lejaram bani aduda ai gi media da viral chalak paduda ai nungajade ti tawiganu ai kesu taude ai lebak miyam da ai nami basu leite adugo ai gi minchathi na ba aramba gi tengol minchathi na ba tawiganu matungda asigumba masak khangdana mafam rang khangdana migi ning ama bo hekta sizinarga aramba tengol go minchathi na ba tawiganu hani kromjari Security Force Singna Haukiba Numita Zirivam District Zirivam Police Station Konba Lengang Pokpida Truck Amada Puramba Codeine Phosphate Yaba Winserex 𝐶𝐞𝐲 Sing Fagat Kre Manipur Police ki Pau Asina Makhatara Duna Truck Aduda Tongan Ba Box Tara Humdoida Hariba 𝐶𝐞𝐲 Asigi Apunba Bottle Listing Amaga Chamanga Humfu Yaram Kibani Hari Security Force Singna Farba Truck Driver Adu MAIBAM 𝗠𝗔𝗡𝗟 𝐁𝐫𝐬 Mark Pumakhatana Wahang Pahang Chatanaba Case Ama Register Tokre Haina Pau Asina Makhatari Handak 𝐋𝐢𝐯𝐶𝐞 𝐍𝐞𝐰𝐬 hauna Manipur amadi Myanmar gi lonaba mafam amada Myanmar da best tauba Kuki National Army Burma amadi Manipur Yawaloi Luf People's Liberation Army amadi Kanglei Yawal Kannaluf 𝐾𝐲𝐾𝐿 gi marakta chauna khutthokna kiba thodokta leikidraba lona thingkraba lalholuf 𝐾𝐲𝐾𝐿 gi private 𝐶𝐲𝐰𝐬 social alias athobagi mangani leihon thoram ngasi pangthokre leikidraba private 𝐶𝐲𝐰𝐬 social apokpa 𝐶𝐲𝐰𝐬 kiran amadi apopi 𝐶𝐲𝐰𝐬 ongbi memcha leima chaliba tha asigi anida yeknabaga thingnaba lanfamda leikidabani mark sugnu awang leikai ward number 1 dagini ngasi ayuk mahaki pongnafam lamdamda mafam adugi amadi atopa mafam kayadagi lakpa mahak amadi mahaki imung manunga khangna chanaba loinena Kairo lekai da leiba miyoy kayana leikidrabagi mafamda leikatuna ikai khumnaba utki ngasigi leikidabagi mangani leihun tambagi thauram aduda saruk yaba lakiba nupi luchingbi amana phongdokibada leikidraba 𝐶𝐲𝐻 social mahak lamdam asida nangliba kangluf anigi marakta thokliba ungkhatnaba asida mahak masa saruk yaba thokibadagi thiva khangdana leirakibani tungda Manipur amadi Myanmar anigi lonaba mafam amada Myanmar gi kuki lal hobaluf amaga Kuthokna bada leikidre haina khanglakpa kuidri asiguma thodok kaya ama maramdam ngaknaba thawai katnariba matam asida political party kayana mot khenaba thamduna amana hainaduna hunaduna leiriba thawong asi chathabiganu masigi mahuta pumnamaki yaifanaba thokliba lan asi atuba matamda loshinaba sinbiyu haina appeal tawraki masiga loidena lengak pariba singnasu irang asi thuna loshinaba honabiyu haiki Kongpal Iran fam Thongkong apunba maira paibi lupna sinduna khunga pafaba amadi hatkibabu yaningdaba phongdoktuna ngasi Kongpal Iran fam Thongkong da wakadmi fam phamkre wakadmi fam aduda khunga pafaba yaroi kangleipak pumbada of spa 1958 lawtho u matik chadaba luchingba lawthokadabani khunga pahatpada chenaba mathangna faba Manipur Police Commando sing thawaktagi khudakta lawtho u haina thaba play card kayasu sizinaki Wakadmi fam aduda saruk yaramba Kongpal Iran fam Thongkong apunba maira paibi lufki secretary Pangamam ongbi Anita leimana phongdorakpada Lairik laisu tamduna mamagi mathanungda leigadoba macha singasi ngasidi makhuta khutlai paiduna loizing loya singda khungak pachaliba singbu Paliba government asina faba punba matamda tongan ba ek kaya panduna fazil libasi yaningde haina phongdoki loishilakpada wakadmi fam aduda saruk yari kiba maira paibi singna khungak Paba yaningde of spa 1958 lawtho u mahiroi hatpa yaningde haiba kholau kaya su lauki Patik sada baluting pasik Khunngak papaba Apas Student Power Act 1958 mahiroi hatpa Khunngak papaba Thobal District Uyal Awang Lekai dagi Huidrom Premsan Apokpa Dorena Laibak Tiba Lambi ki Khudong Tiba Thodok Amadagi Hauzik Rasmati City da Aruba Fibam da Laikanari Machen Manau Ohum gi Manung da Nuba Mathanda Naitom Yauzariba Machanapa gi Ana Laing Naba Khonabada Sel gi Awaba
पोलुमना नंथरबी अपोपी ममा हुइदोम सांजीना अइगी नाइतोम पोकचबा फिजिगी मनी ओइजरिबा इचागी थवाई असिदंग लेबाक मियामना नुंसीबिदुना कनबियु हाइना खुदलोनादुना हाइजरकली मसागी चाही कुनहुमदोय खक्ता सुरिबा मयुम मकई पांड्रिबा हुइदोम प्रेमसनगी इमुंग मनुंग असि नोमगी सूरगा चाबा इमुंगनी प्रेमसनगी थौदोक अदुगी मतंगदा इमुंग मनुंगी मियोइसिंगना लिरकपा वारीगी मतुंग इन्ना हारिबदी माग फैदिंगा महारबीदा कंस्ट्रक्शन की थबक सूदुना लेबनी ममांग थागी चैचत कुंतरुक्ता नुमित अदु सुटी ओइ हाजुना युमदा हलकपदा मथंदा लिलोंगी लाई खुरुमफम मसजिद मपा दुवाइदे योरकपदा कार अमगा महागना थौरकपा गाड़ी मचा अमगा थमजिन्नदुना एक्सीडेंट थोकी माग हेलमेट उबलबसु एक्सीडेंट अदुदा ओइ थंगबा कोकी सरुक काइकी येटलोम थंगबा सरुसु मचेत मचेत कायरगा सोंगथोकी येटलोम थंगबा लुखमसु हांगबा याना लेरी लुखमददी सिंगली अचौबा लेबना अरुबा फिबम ओइरी ब्रेनदसु ई थोकलगा ई असिबा चंगले ई खराबुदी ऑपरेशन तौरगा लौथोकरे ओइरोमगी अदुदी हौजिक पोमखटलगा लेरी पोमलिबा सरुतु हंथरबा मतम अमदा अहानबा ऑपरेशन की ओइसनबदा था अनि अहुम मुक चंगली हरी पुगता हापलगा थमलिबा मागी ओइगी सरुसी अनि सुब ऑपरेशन दा कोकता अमुक हापसनगदबनी थौदोक थोकपा नुमिता लिलोंगी नूर हॉस्पिटल दा पुखलबा मतुंग राजमेडिसिटी दा रिफर तौरकी असोकपा अदु खुदक्ता ऑपरेशन तौद्रबदी मागी सेल्सिंग असि सिथरकनी हाइबदगी लुपा लिसिंग तरा हाना डिपोजिट तौरगा ऑपरेशन तौकी हौजिक आईसीयू दा लेरी हौजिकसु ज्ञान अमुक अमुक मांगले सूरगा चाबा इमुंग ओइबना यामना वारे लौसु लेते मीगी वाइरगा उबनी लौ अदुसु अमुक थमख्रे मिंगोंदगिसु सेल मयाम लौसिले सना अमा अनि लेबदुसु काइख्रे हिंगोसु युमफम दनी लेरिबा योनबा इमुंगी मालचांग अचौबा अमता लेते हाइना कपना कपना पाउदम लकली अपोपी सांटीना हाई नोमगी सूरगा चाबा इमुंग ओइरुबना अनि सुबह ऑपरेशन असि तौबा ngamdabagi फिवमदा लेरे मयामना यामबा यामदबा थीदना अंगमा मतेंग खजिक्तंग ओइरबसु पांगबिदुना इसागी थवाइददि कनबियो हाइजरकपगा लोइनना इमुंग मनुंगा पाव फाउबिनिंगबा सिंगना मोबाइल नंबर 9863320869 असिदा पाव फाउबिरकनबसु हाइजरकले ममा मपानी तांगलबा फिजिगी मनी ओइरिबा मसागी थवाइबु मयांगी मफमदगी मतेंग निजरली उयान अवांग लेकाइदगी हुइद्रोम प्रेमसन इम्फालदगी थबक सुरगा हलकपदा लंबीदा लाइबक थीबा एक्सीडेंट अमदे फिबम सोकना हॉस्पिटल आईसीयू दा लाइकनदुना लेरि स्क्रीन ने पिथोक्सरिबा जीपे नंबर असिदा अंगम्बा सेलगी ओइबा मतेंग पांगबियो हाइदुना इमुंग सिगी मो छिंदुना हाइजे अरबदा मरैबा पाव अमहन पिजरी नेशनल पीपल्स पार्टी एनपीपी की एमएलए मरी की मथक्ता थारकिबा डिस्क्वालिफिकेशन केस की हियरिंग लागलिबा फेब्रुआरी 12 की अयुक पुंग 9 मखाई ताबा मतमदा मणिपुर लेजिस्लेटिव असेंबली की स्पीकर की ट्रिब्यूनल दा हियरिंग चथरगनी नेशनल पीपल्स पार्टी की प्रेसिडेंट 𝐶𝐢𝐯𝐿 हानगी डिप्यूटी चीफ मिनिस्टर ओइरमलबा युमनाम जोयकुमारबु मरक की ओइबा एनपीपी मणिपुर स्टेट की प्रेसिडेंट ओइना अमदी 𝐋𝐢𝐯𝐴 की एमएलए शेख नुरुल हसन बुना पार्टी असगी वर्किंग प्रेसिडेंट ओइना हाबलक्रे अमदी चीफ मिनिस्टर नोंगथोंबम बिरेन सिंह न लुचिंगदुना कैबिनेट मिनिस्टर अमदी एमएलए सिंह न उत्तर प्रदेश की प्रज्ञराजदा हौजिक पांगथुलिबा महाकुंभ मेलादा ngasi सरुक याख्रे नॉर्थ विंडोना संदोक सरिबा निमिदांगी पाव मतंग असदा लोइजरे मिंग ताबरिबा सिंहबु अमुका हन्ना चन माबमना खुरुमजरी करीगुंबा नहाक यूएसए यूके अमदी यूरोपियन कंट्री सिंगदा स्टडी तौबगी खुदोंग चाबा अमा पीरगदी मधु मिराइगद्रा लाइक तमना तमना सेल तानबगी खुदोंग चाबा अमा फंगगनी हाइरगदी
Manipur ki mahairoi singidamak Smart Coaching Center SCC gi maikaidagi parents singi maphamda yamna nungairaba paujel ama puduna lakchari madudi lakliba January gi tarik 9 2025 ta Smart Coaching Center na maru oina class 9 amasung 10 gi first foundation course achauba kudongchaba kayaga loinana suksoi soidana hauzaragani maramasina akupa marol gi damak pizariba number 8974040081 da pau faubirau maphamna hata mana ingkhol opposite public hospital Smart Coaching Center gi maphamda leiriba khudong chaba khradang makhada pizari boarding gi khudong chaba leigani boarding da leiba angang sing namaz compulsory oigani khudong chaba si mama mapa oiba singna suksoi soidana lobiyu Civil Service Exam G NEET natraga atopa competitive exam gi preparation tawna Imphal manu Mafam chaba thiriba students singidamak leizare Y Academic Career Institute hata separate boys and girls ki well maintained tawraba hostel amadi 24-hour lerik paba yaraba library ki kudong chaba su pizari online class yaw singidamak su free wifi gi kudong chaba lobi ba yagani institute asiki kitchen na hosteler singidama week amada 3 times meat amadi matam gi oiba fresh vegetable na chingba serve tawri loinana 2016 dagi education to employment haiba team na main service oiduna lakliba institution asina tongan ba mahiroi gya bu free career counseling session gi kudong chaba su pidana lakli amadi chang naina sakanglaba well experience oiraba mentor singna hosteler amadi library da lerik pariba mahiroi singa interaction program sinduna thogot piduna mahiroi singda hena hotnaning gi asasu Y Academic Career Institute na fanganduna lakli mahiroi singidama pizariba kudong chaba singa silobiu limited seat oigani nasimak Y Academic Career Institute above Aryan Departmental Store near Ichel Express Building Hata Imphal East Manipur da ukna kananina biu pizariba contact number 9612383793 natraga 7085972311 sida direct call to viduna hena ko marot khangbiba yagani Step into a world of endless possibilities with 18 dynamic faculties and 180 plus courses. Unlock your potential with industrial-ready training and placements. SGT University, empowering tomorrow's leaders. Hafiz Hata Minuthong da Leiba Tami Infotech Sales and Servicing Center Hairiba Center asidagi khudong saba sing asi lobiho khudong saba sing adudi laptop, desktop, printers, accessories, CCTV cameras, alarm system, intercom system, product sales, installation, maintenance, network and repairing hairiba sing asigi khudong saba sing asi pangbigani akupa marol gidamak 8787378886 natraga 7899080602 hairiba number sing asidagi contact tobiba yagani Sales and Servicing Center Pijariba Kudong Sabasing Haibani laptop, desktop, printers, accessory, CCTV cameras, alarm system, intercom system, product sales, installation, maintenance, networking and repairing hairiba sing asigi khudong sabasing asigi pijariba items sing asi matam matamgi matung ina matam ka chunaraba mongda miyamda hongba mamalda affordable price da miyamda khudong sabasing adu pijagi